أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما، ألحقنا بالصالحين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم انفعنا وإياهم والمسلمون بعلوم هذا المصنف برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب هب لي قولا صديقا وعملا كثيرا وولدا صالحا وفهما دقيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lam satu hadis, Nabi berpesan, "Hai umatku, aku pesan akan kamu dengan lima perkara." Dalam saboh hadis, Nabi neupeugah, neuwasiet Nabi keupada geutanyoe seulaku umatnya Nabi keupada limong peukara. Maséng-maséng tanyoe mandum seulaku umat Nabi wajéb taingat dan wajéb taikuti, wajéb taamalkan daripada peusan Nabi. Nyang peurtama, bahwasanya banyak-banyakkan olehmu akan menyebut Allah daripada menyebut manusia. Nyang peurtama neupeusan lé Nabi bak geutanyoe, beu le-le lé geutanyoe taingat akan Allah. Menyebut akan Allah itu punya pengertian yang sangat luas. Lagée umpama firman Allah, "Udzkurni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." "Udzkurni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Sebut olehmu, katanya Allah, ingat olehmu akan Aku, ingat olehmu akan Aku, niscaya Aku ingat akan engkau. Kata-kata sebut olehmu akan Aku, firman Allah tersebut mempunyai pengertian yang sangat luas. Yang pertama, na makna ingat akan Allah, ingat akan segala perintah-Nya. Dan juga na makna ingat akan Allah itu adalah ingat akan larangan-Nya. Di saat berhadapan geutanyoe dengan segala bentuk perintah Allah, apapun bentuk yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan berarti geukheun ingat akan Allah. Kemudian juga ingat akan larangan-Nya. Bila memang geutanyoe berhadapan dengan sesuatu daripada larangan-Nya Allah, dan apapun bentuk larangan yang dilarang tersebut, baik daripada larangan bentuk jihareuem ataupun makruh, ingat kepada larangan tersebut, itu arti ingat akan Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, yang kedua, bermakna ingat akan Allah itu adalah dengan berzikir. "Uzkurullaha dzikran katsir." Seingat olehmu, sebut olehmu, katanya Allah, akan Aku dengan sebutan yang banyak. Kiban muphom teuma taingat akan Allah dengan sebutan yang banyak, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sira tajak taingat akan Allah, sira taduek taingat akan Allah, sira taéh taingat akan Allah, segala macam taingat akan Allah. Siteungoh daripada makna ingat akan Allah itu adalah ingat setiap nikmat yang kita nikmati itu merupakan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Peue teuma nikmat? Nyang peurtama nikmat udeb nyang hana putôh-putôh. Nyang keudua nikmat seuhat badan. Nyang keulhèe adalah nikmat anggota tujoh. Deuh takalon, deuh tadeungoe, keumudian jeuet tajak, jeuet tamarit, adalah meurupakan nikmat akan Allah. Setiap takalon, teuingat teuh bahwasanya kalon nyoe ata Allah bi. Setiap tadeungoe, teuingat teuh bahwasanya deungoe nyan ata Allah bi. Setiap tabeuet langkah, beuteuingat langkah nyan Allah nyang peubuet. Ingat akan nikmat lagèe nyoe macam, itu artinya ingat akan Allah Subhanahu wa Taala. Karena memang nikmat Allah yang sangat luar biasa jai dan sangat luar biasa le neubi lé Allah kepada tanyoe, maka sama dengan han putôh-putôh daripada taingat akan Allah, artinya berdasarkan jumlah nikmat Allah yang sangat luar biasa jai. Nyang keulhèe makna ingat akan Allah adalah, yaitu ingat akan zikrullah. dengan membaca tahmid alhamdulillah, dengan membaca tahlil kalimah la ilaha illallah. Baca tahmid dan tahlil tersebut nyan merupakan makna mengisbatkan akan Allah atau mengingat akan Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugah lé Allah, "Jika engkau ingat akan Aku pada waktu senang, niscaya Aku ingat akan engkau pada waktu susah. Jika engkau ingat akan Aku di waktu engkau luas, makna jih le péng atau senang, niscaya Aku ingat akan engkau di waktu sempit. Jikalau engkau ingat akan Aku di waktu engkau ramai, na ngon di alam dunia, Aku ingat akan engkau di saat engkau nanti sendiri. Jikalau engkau ingat akan Aku di alam dunia, dan Aku ingat akan engkau di saat engkau masuk di alam kubur." Jadi, ingat akan Allah tersebut adalah dengan mengingat, dengan berzikir yang hana pernah putôh-putôh tameuratéb lé geutanyoe. Na dalil yang menyatakan bahwasanya sebut olehmu pagi-pagi akan Daku, mulai pada seumayang suboh sampai tamong watée duha. Kemudian sore, qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, nyang ban beungoh, seupôt, sira jak, sira duek, sira dong, dan beutaingat tazikir akan Allah lheueh seumayang asar sampai tamong watée mugrib. Meunyoe tatem berzikir atau tameuratéb, atau mengingat akan Allah dengan lafai tasbih, tahmid dan tahlil, mulai daripada seumayang suboh sampai tamong watée duha, dan mulai daripada seumayang asar sampai tamong watée mugrib, Allah akan neukirém lam tieb-tieb uroe nyan malaikat jak mumat jaroe ngon tanyoe. Akan neukirém lé Allah Taala malaikat secara batiniah akan geujak salam geutanyoe tanda keumuliaan di alam dunia. Tapi besok yaumil kiamah, watée geubangkét lé Allah uroe kiamat geutanyoe, akan neudong malaikat meuriti mandum-mandum neujak salam ngon tanyoe karena keumuliaan dan keuhormatan bagi orang yang berzikir akan Allah Subhanahu wa Taala. Ini wasiat Nabi yang pertama, banyak olehmu mengingat akan Allah daripada mengingat akan makhluk. Meunyoe takalon posisi kehidupan tanyoe, sang-sang geutanyoe leubeh le taingat makhluk ketimbang daripada taingat Allah. Leubeh le taingat manusia daripada taingat Allah. Meunoe muphom bukti jih, dan mungkin tanyoe leubeh seunang taingat manusia ketimbang taingat Allah. Pat teuma bukti leubeh seunang geutanyoe taingat manusia ketimbang taingat Allah? Meunoe muphom, miseue teukeudi na ngon teuh meudua lhée uroe hana meurumpok. Nyang hana meurumpok ta-HP atau tatelpon, tatanyong peubeuet nih nan, neujak keunoe taduek tajép kupi. Uroe nyoe pih meurumpok, lusa meurumpok. Óh watée taduek meurumpok deungon ngon teuh nyan, geutanyoe lalée dan lazat bak tapeugah haba hana tathée ka cot uroe saboh. Itu tanda sangat menyenangkan mengingat daripada manusia. Tapi di saat geutanyoe dalam majlis zikir atau taduek lam musala, tapeuphon deungon baca Quran, atau tapeuphon deungon meuratéb atau samadiah ngon tahlil, mungkin meunyoe na meusiteungoh jeuem taduek ka meuri geulisah, ka meuri susah, ka meuri brat peurasaan, ka meuri teungeut atau beumacam-macam lah peurasaan nyang timoh, ka meuri sakét teuôt, macam-macam peurasaan timoh. Itu menandakan siteungoh daripada alamat bahwasanya tanyoe leubeh seunang taingat makhluk ketimbang taingat Khalik. Tanyoe leubeh seunang taingat manusia ketimbang daripada taingat Allah Subhanahu wa Taala. Seandainya kejadian lagée nyan bak tanyoe pakri, ini salah satu kesalahan. Seandainya meunan ka kejadian bak tanyoe, berarti tanyoe ka tapeubuet saboh kesalahan, yang salah tersebut adalah meninggalkan wasiat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu wasiat yang pertama. Yang kedua, yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyakkan olehmu akan menyebut akhirat daripada menyebut akan dunia. Beuleu-leu lé gata taseubut-seubut makna taingat-ingat akan akhirat ketimbang daripada taingat akan dunia. Makna taingat akan akhirat maksud Nabi, mengingat akan modal dan bekal yang harus kita bawa pulang besok ke negeri akhirat. Taingat lé geutanyoe pangkai tawoe bak Allah peue tatamé. Keujeuet peureulée taingat pangkai tawoe bak Allah peue tatamé, karena di saat sekali kita masuki di alam akhirat, takkan pernah kembali kepada alam dunia. Sekali kita terlanjur membawa amal yang sedikit, takkan bisa kembali lagi untuk menambah amal daripada akhirat. Meunyoe ka tawoe nanggroe akhirat, hana pat balek lé keunoe jak tamah amal. Maka neupeugah lé Nabi, sigohlom seumpat geutanyoe memasuki u alam akhirat, maka Nabi neupeugah bak geutanyoe, banyak-banyak olehmu mengingat akan akhirat. Artinya, banyak-banyak olehmu mempersiapkan diri untuk bekal akhirat. Pertama, meunong. Meunyoe takalon posisi kehidupan dunia ka luar biasa gét. Pertama, meunong. Meunyoe taneuk duek na rumoh, nyang rumoh teuseubut nyan luar biasa indah tapeugét. Nyang na dalam rumoh nyan teumpat éh sangat luar biasa. Na spring bed, na alga, bermacam-macam teumpat éh. Meunyoe kira-kira su'um tapakai kipah angén, nyang le sen lom, yaitu pakai AC, nyang le péng lom tamah laén model lom, sangat luar biasa. Nyang tajak meunan cit, nyang memang niet péng jak ngon tangen, nyang le tajak ngon honda, nyang le lom jak ngon moto, nyang le lom leubeh hebat lom perjalanan. Jadi, maksud peugah demikian indahnya itu persiapan dan modal geutanyoe untuk duniawi. Meunan cit péng ka lheueh takeubah untuk dunia. Teuma taingat meunoe mantong, meunyoe dalam dunia ka gét rumoh taduek, óh tatamong alam kubu dumna na rumoh nyang ka lheueh tapeugét. Dumna gét ka rumoh nyang tapeugét di alam kubur. Keumudian óh tatamong di alam kubur, kendaraan perjalanan dalam padang mahsyar dumna gét ka tapeugét. Sabab perjalanan di alam dunia singkat, tapi perjalanan dalam padang mahsyar sangat luar biasa panyang. Kiban panyang, 7000 thon nyang muwot-wot dalam padang mahsyar hana mupeue. 7000 thon, 7000 thon tabandeng teuk, sithon siuroe, uroe akhirat, saban lagée 1000 thon uroe donya. Man 7000 thon, wallahu a'lam bisawab, hana ngon takali. Teuma meunyoe hana ngon takali meunan, seumeusti jih nyang neupeuingat lé Nabi keupada geutanyoe, kon seuleubeh gét lé geutanyoe beuleu tapike teuntang modal keuhidupan akhirat, keutimbang daripada modal keuhidupan di alam dunia. Karena modal keuhidupan di alam dunia tersebut cuma sementara. Abéh panyang umu 70 thon, panyang lom 80, panyang lom 90 thon, leubeh bak nyan ka meuninggai. Adapun kita kembali kepada alam akhirat, takkan pernah dibatasi oleh tahun. Tawoe uroe kiamat hana thon, padit ribuan, tiada ribuan dan tiada puluhan ribu. Hana batas watée takeumbali u alam akhirat. Sekali menyesal, maka seumur hidup menyesallah besok di yaumil qiyamah. Maka sigohlom penyesalan troh nyan bak geutanyoe, sigohlom rugoe nyan troh bak geutanyoe, keuseumpatan neupeuingat lé Nabi keupada geutanyoe, marilah kita jadikan satu peringatan yang diingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyaklah mengingat akan akhirat daripada mengingat akan dunia. Artinya, beuleu-leu taingat lé geutanyoe keu modal akhirat, keu pangkai akhirat, keupada keuntungan akhirat, keutimbang daripada keuntungan dunia. Meunyoe le taingat pakri, óh watée le taingat teuntang masalah akhirat, tanyoe tibar, tapike, tapeunyum-peunyum keudroe teuh, jalan-jalan toh nyang bisa kita berjalan untuk bisa menambah keuntungan modal akhirat. Marilah tajak jalan nyan supaya modal akhirat geutanyoe ngat meutamah. Nyang keudua dan nyang keutiga wasiat Nabi, banyak olehmu akan menyebut kejahatan daripada menyebut akan kebajikan. Neupeugah lé Nabi, wasiat Nabi nyang keu lhée keupada tanyoe, beuleu-leu taingat brok droe teuh. Hai brok droe bunoe makna jih, barang nyang hana gét bak tanyoe, adak teukeudi na tapeubuet amal ibadah, beutaingat-ingat ibadat nyan gohlom mampu takeureujakan deungon sempurna. Mungken na kureueng beu sapat, adak teukeudi na tameuseudeukah. Mungken seudeukah geutanyoe gohlom mampu talaksanakan deungon sempurna. Mungken na riya hinan mubacut, mungken na ujub hinan mubacut, mungken na takabur hinan mubacut. Bermacam-macam maksiat batiniah masih bercampur dengan amal ibadah yang kita kerjakan. Jadi beuleu-leu teuma, meunyoe ka le taingat kekurangan-kekurangan bak amal ibadah, peue tapeugah teuma, talakée amphon bak Allah, talakée meu'ah bak Allah setiap kesalahan di dalam kita berbuat amal. Akibat daripada deuh takalon hana gét di dalam amal yang kita kerjakan, akan timbullah sifat-sifat tawadhu di dalam hati. Tapi meunong, bila memang lé geutanyoe tausahakan takalon le keubaikan nyang ka takeureujakan lé geutanyoe, le ibadat nyang ka tapeubuet, akibat deuh takalon bahwasanya le ibadat nyang ka takeureujakan lé geutanyoe akan timbul peunyakét teukabô atau ujub atau ria dan sebagainya, dengan sebab bisa melihat kelebihan nyang ka tamiliki lé geutanyoe. Maka neuwasiet lé Nabi bak tanyoe, beuleu-leu lé geutanyoe akan taingat keujahatan droe teuh dan beuleu-leu taingat nyang brok-brok bak droe teuh. Dan bék that taingat buet-buet nyang gét-gét nyang ka tapeubuet. Teuma teuingat lôn meunoe. Ibadat nyoe adalah pada dasarnya na dalil. Bila tanyoe takeureujakan satu amal ibadah, bila memang amal ibadah nyan ka neutueng lé Allah Subhanahu wa Taala, di antara laén na alamat. Sebagian ulama sufi memberi contoh lagée ibarat péng. Bila péng nyoe na péng lam beb teuh 10.000, tabeudôh péng nyan tacok tameuseudeukah keu ureuëng laén. Meunyoe ureuëng nyang tameuseudeukah nyan ka geutueng péng geutanyoe, teuntée bak beb geutanyoe hana lé tinggai péng. Tapi manakala memang lheueh tajok péng nyan han geutueng, keumbalilah péng nyan mantong bak sot lam beb droe teuh. Arti jih meunoe, ibadat nyoe óh lheueh tapeubuet, selesai kita mengerjakan ibadat akan Allah, tapeujok ibadat nyan keu Allah. Seandainya Allah menerima amal ibadah tersebut, maka hilanglah wujud ibadat itu dalam hati. Ibadat lheueh tapeubuet nyan tuwö, makna tuwö seolah-olah lagée hi belum pernah kita berbuat ibadat. Nyang takalon ukeue, ya u likot tuwö. Jadi, terlalu sangat bagus jikalau amal ibadah yang kita kerjakan tersebut óh lheueh tapeubuet tuwö teuh seolah-olah belum pernah berbuat ibadat. Keupeue? Akibat daripada tuwö nyan nyang pertama ilée. Akibat tuwö lagée nyan, nyang pertama alamat ibadat itu makbul. Nyang keudua, akibat tuwö nyan geutanyoe han ria, han teukabô, han ujub, karena merasa diri sangat sedikit berbuat amal ibadah. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe memang na iduek tuwö lheueh tabuet amal ibadah, seolah-olah geutanyoe tidak pernah berbuat amal ibadah, itu lebih baik, alamat ibadat itu makbul. Sabab jih meunyoe ka neutueng lé Allah Taala ibadat geutanyoe, hana neukeubah lé Allah lam dada geutanyoe. Nyang na neubi lé Allah hikmah lam dada geutanyoe, nyang ibadat hana lé meunyoe Allah ka neutueng. Nyang keempat adalah wasiatnya Nabi. Nyang keempat, wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Banyakkan olehmu akan menyebut mati daripada menyebut hidup." Neupeugah Nabi, beuleu-leu geutanyoe taingat akan udeb. Makna beuleu-leu taingat akan udeb, karena udeb beuleu-leu taingat geutanyoe maté. Beuleu-leu lé geutanyoe akan taingat maté daripada taingat udeb. Keu jeuet teuma beuleu taingat maté daripada taingat udeb, karena meunyoe tapeugét persentase panyang antara udeb deungon maté, leubeh panyang maté ngon udeb. Keu jeuet tapeugah leubeh panyang maté ngon udeb, Nabi Adam nyang jameun kon ka neuwoe bak Allah sampoe nyoe hai ka lom bangkét. Makon panyang that udeb, panyang that maté daripada udeb. Man geutanyoe gohlom tamaté, óh tée tamaté teuk meunan cit leubeh panyang maté daripada keutimbang udeb. Meunyoe leubeh panyang maté keutimbang udeb, beuleu taingat maté daripada udeb. Keu jeuet peurtama, bila tanyoe ngon maté, nyang peurtama óh ka maté na tanggong jaweueb. Allah akan neupeusoalkan, Allah akan neupeutanggong jaweueb lé Allah Taala watée ka maté sigala sesuatu nyang ka neubi lé Allah bak tanyoe. Nyang peurtama nikmat udeb atau nikmat tuboh. Neutanyong lé Allah tujoh boh anggota nyang neubi bak tuboh tanyoe ho tagunakan di masa udeb. Nyang keudua, na neubi lé Allah nikmat laén. Na neubi lé Allah keupada tanyoe umpama nikmat harta beunda. Neutanyong lé Allah pat tamita harta beunda nyan ho tagunakan. Nyang keulhée neutanyong lé Allah bak tanyoe aneuëk miet. Meunyoe na aneuëk miet ngon ma aneuëk miet, lheueh tameukawen ngon ma aneuëk miet, kiban tatanggong jaweueb, kiban tadidik. Keumudian aneuëk miet nyang neubi lé Allah Taala aneuëk miet bak geutanyoe, neutanyong lé Allah aneuëk miet nyan kiban tadidik, peue tapeulaku keu jih. Keumudian óh lheueh nyan na syara teuh nyang hak tanggong jaweueb geutanyoe. Nyan syara nyan geutanyong lé Allah kiban tanggong jaweueb keu ureuëng nyang wajéb tanggong jaweueb lé geutanyoe. Óh lheueh nyan geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, bila geutanyoe meumiliki pangkat dan jabatan, maka geutanyong lé Allah pangkat jabatan nyang tamiliki nyan peue tapeulaku. Jadi óh tée ka abéh neupeutanggong jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, ék tatanggong jaweueb ngon han ék tanggong jaweueb, nyan keujadian tanggong jaweueb nyan adalah óh watée ka maté. Meunyoe hinoe hana, watée ka maté baru tanggong jaweueb. Keumudian daripada nyan, eunteuk óh lheueh di alam kubur, meurumpok lom deungon Allah Subhanahu wa Taala. Óh trok dalam kubur meurumpok deungon malaikat Mungkar wa Nakir lam kubu. Geutanyong lé malaikat Mungkar wa Nakir lam kubu bahwasanya teuntang masalah barang takeureuja lé geutanyoe. Padub boh peurtanyaan, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma ikhwanuka, wa ma qiblatuka," dan segala macam pertanyaan nyang dalam kubur. Nyang neutanyong teuseubut lé malaikat nyan, mandum tanyoe na meurumpok pertanyaan nyan, cuman bida sagai bisa menjawab atau tidak menjawab. Teuma, óh lheueh nyan meurumpok lom ngon Allah gasa uroe kiamat. Watée gasa uroe kiamat pih meurumpok deungon Allah sit lom. Jadi, ingatlah geutanyoe, udeb nyoe pasti akan maté. Sabab watée meurumpok deungon Allah Subhanahu wa Taala, neutanyong lé Allah bak tanyoe, "Seukian umu kubri keu kah u alam donya, peue ka peugét dan peue ka beulaku?" Tajaweueblah lé geutanyoe daripada phon balek sampoe óh tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keulimong, pertanyaan nyang keulimong, wasiat Nabi nyang keulimong keupada tanyoe adalah, neupeugah lé Nabi, "Banyakkan olehmu akan menyebut aib dirimu daripada menyebut aib manusia." Neupeugah lé Nabi, beuleu-leu lé geutanyoe taingat aib, makna aib keukurangan nyang na bak droe teuh. Peue ta keukurangan, umpama jih desya nyang tapeubuet lé geutanyoe, peue ta keukurangan lom, lagée umpama maksiet baten nyang na sajan teuh, dan sigala macam nyang hana gét bak huköm syar'i. Taduek, tadong, beungoh seupôt beuna taingat keudroe teuh. Lagée neupeugah lé Allah, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Takira lé gata, tapareksa lé gata akan droe teuh. Peue tapareksa? Tapareksa keukurangan. Keukurangan-keukurangan nyang na bak seumayang, keukurangan nyang na bak seudeukah, keukurangan nyang na bak ibadat. Nyang cukup aneh lé geutanyoe meunoe, keukurangan-keukurangan nyang na bak ibadat nyan adalah dari phon tapeubuet amal ibadah mantong kureueng sampoe óh lheueh masa hana tom tamah gét-gét. Adak meudeh, phon-phon taibadat jeuet kureueng gét. Óh lheueh nyan treb-treb tamah gét bacut teuk, maken treb lom maken tamah gét. Nyang aneh lagée nyan, seumeuntara meunyoe laén le ka gét-gét, rumoh ka gét-gét, honda ka gét-gét, moto ka gét-gét, dumpeue ka gét-gét, ka meutamah gét, tapi ibadat keu jeuet teuma han meutamah gét. Laén ka gét, seumeusti jih seiring deungon meutamah gét barang laén, amal ibadah juga meusti tapeugét bék lé iduek aéb i dalam. Aéb pada amal ibadah le that-that jumlah 10 macam. Nyang aéb teuseubut neupeugah lé Nabi, nyang aéb nyan meusti taseulidiki keudroe teuh. Lagée umpama biasa geutanyoe baca istighfar meuseujid, "Astaghfirullahal azim." Watée takheun "Astaghfirullahal azim", nyang neuyue bak tanyoe baca istighfar bék lalée até. Artinya beuna taniet tabaca istighfar, tanyoe tatuntut amphon bak Allah Subhanahu wa Taala. Tapi di saat lalée até dalam istighfar pakri, berarti istighfar nyang tabaca lé geutanyoe nyan adalah istighfar dalam lalainya hati. Istighfar nyang dibaca dalam lalai hati tersebut harus tabaca istighfar laén lom untuk ngeutôb keukurangan bak istighfar nyan. Phon-phon tabaca astaghfirullahalazim lalée até. Taulang istighfar nyang keudua untuk talakée meuáh bak Allah teuntang keukurangan bak istighfar peurtama. Berarti istighfar di ateueh istighfar payah tabaca. Jadi, nyan ban tapeubuet amal ibadah, jikalau memang amal ibadah nyang talaksanakan tersebut nyan adalah kureueng sempurna atau hana gét. Maka neupeuingat lé Nabi bak tanyoe, "Ingat olehmu akan aib dirimu lebih banyak daripada mengingat akan aib ureuëng laén." Sementara dalam posisi kehidupan takalon sehari-hari, nyang leubeh le geutanyoe tangieng aéb ureuëng laén. Meunyoe memang ureuëng laén meuaéb nyan gét trang taeu, tapi meunoe meuaéb bak droe teuh hana deuh. Mungken geuhaba bunoe kana droe ngon droe teuh toe that-that. Adak takalon toe ka hana deuh, meuseu tacok jaroe tangieng beutoe ngon mata han deuh, hana gét deuh, oh ban jiôh ka deuh. Mungken kana terlalu dekat maka tidak nampak. Sebenarnya ka lagée nyan, nyang leubeh toe leubeh gét trang, nyang leubeh jiôh beuleubeh bék gét trang nyang seubeuna droe. Neuyue ngieng lé Nabi, kiban cobaklah tangieng bak tanyoe aéb-aéb nyang na bak droe teuh. Beuleubeh le tangieng aéb dan keukurangan bak droe teuh daripada tangieng aéb keukurangan nyang na bak ureuëng laén. Limong boh daripada wasiat Nabi, nyang peurtama neupeugah Nabi, lôn ulang bak sot, banyakkan olehmu akan menyebut akan Allah daripada menyebut akan manusia. Nyang keudua, banyakkan olehmu nyang ban daripada menyebut akan akhirat daripada menyebut akan dunia. Nyang keutiga, banyakkan olehmu menyebut keujahatan dirimu daripada menyebut kejahatan orang lain daripada kebajikan. Keempat, banyakkan olehmu akan menyebut mati daripada menyebut hidup. Yang kelima, banyakkan olehmu akan menyebut aib dirimu daripada menyebut akan aib manusia atau orang lain. Limong boh wasiat Nabi kepada tanyoe nyang yue Nabi beramal dengan limong boh wasiat nyan. Lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang lain juga na wasiat Nabi. Panyang watée mantong. Panyang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lagi akan datang suatu masa atas umatku, mengasihi mereka itu akan lima perkara dan lupa mereka itu akan lima perkara." Neupeugah lé Nabi akan trok saboh zameun, bak akhé zameun teungoh Nabi akan trok bak umat lôn, igaséh keupada limong macam. Akibat gara-gara igaséh limong macam, maka tuwoe jih keupada limong macam nyang laén daripada nyan. Nyoe bila takalon manusia, keulakuan dan keuhidupannya ka na lagée Nabi peugah, berarti meunandakan nyan masa nyan zameun nyoe ka akhé. Makna ka akhé, ka ujong, makna ka ujong sudah hampir dekat dengan kiamat. Nyang toh teuma limong peukara neupeugah Nabi. Nyang peurtama adalah, nyang peurtama mengasihi mereka itu akan lima, nyang peurtama mengasihi akan mereka itu akan hidup dan lupa mereka itu akan mati. Nyang peurtama gaséh keu udeb. Akibat gaséh keu udeb kiban, meunoe kheun gaséh keu udeb. Geutanyoe untuk mempertahankan sebuah kehidupan, apapun akan talakukan. Bila memang tuboh ka sakét, han ék tamubat di Aceh, hinoe di Pantai Labu, jak u Lhok. Han béreh u Lhok u Banda Aceh, han béreh u Banda Aceh, trok u Medan, han béreh u Medan, jak Malaysia. Nyang udeb nyan harus dipertahankan, kon bak simuphom jeuet mita maté. Tapi meunoe Teungku, na teu, na tom neukalon ureuëng, miseue geutanyong bak teungku Pantai Labu han khusyuk ibadat, geujak mita keudeh u Lhoksukon, u Lhokseumawe. Teungku i Lhokseumawe pih han gét béreh, han trok lagée maksud nyan, geujak u Banda Aceh. U Banda Aceh han meunumpok, trok Medan, sampai trok u Arab Saudi geujak. Geujak mita teungku nyang bisa mengobati penyakit yang ada dalam hatinya supaya gobnyan neutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Na meuteumé ureuëng meunan? Hana meuteumé. Tapi meunyoe sakét, péng abéh-abéh, péng keudeh, nyang penting tuboh seulamat, maté bak jadeh. Penting maté bak jadeh. Tapi meunyoe masalah amal, hana ureuëng. Miseue meunoe cuntoh. Hai Teungku, ilôn na maksiet batén 10 macam saja lôn. Neuci peuubat maksiet batén lôn 10 macam beupuléh, padit kubi péng simacam droeneuh. Na ureuëng jak peupah meunan cit jeuet. Meuseu han geutem ureuëng hinoe geujak teungku keudeh, meuseu teungku Pantai Labu han geutem, geujak mita teungku Meunasah Geudong, Meunasah Geudong han geutem, meuseu geujak keudeh ho teungku Lhokseumawe, Lhokseumawe han geutem, geujak keudeh u Banda Aceh. Nyang penting beuteumeung teungku nyang tem geutueng upah untuk peuubat até geuhnyan supaya ngat seulamat. Na ureuëng? Hana, tapi meunyoe maté, padit abéh péng. Samah teunoe blang, pakon han dua mah, nyang penting seulamat maté bak jadeh. Nyan cukup brat ingat geutanyoe. Jikalau udeb nyoe cukup teuga tapeutheun, bak gara-gara tapeutheun udeb nyoe bak jadeh maté, sehingga tuwoe geutanyoe akan maté. Seubeuna droe jih, makna jih meunoe, keu maté nyang bèk tuwoe, udeb cit ka taudeb. Maté bèk tuwoe, teuh saboh saat akan maté. Oh udeb, udeb cit ka teungoh taudeb. Sabab bak ujong udeb meurumpok maté. Teuma tinggai tapreh pajan giliran maté. Cuma geutanyoe harus siap. Harus siap atau tapeugah persiapan untuk menyambut akan mati. Bila tatanyong bak ureuëng, tatanyong, "Droeneuh ka siap untuk meurumpok ngon maté?" Rata-rata han geujaweueb. Pakon han siap? Padahai tujuan Allah bri udeb nyoe untuk mempersiapkan diri bertemu dengan mati. Nyan tugaih tanyoe, tugaih udeb untuk mempersiapkan diri berjumpa dengan mati. Tapi geutanyoe han ék tapeusiap droe untuk meurumpok ngon nyan. Dali bukti, bila meurumpok geutanyoe han siap. Keulabakan keuh, bila meurumpok geutanyoe susah dan geulisah. Keuneuk-neuk mantong meurumpok ngon maté, sang-sang bèe-bèe pansan, luar biasa susah.